Petok bez mnogo rabota. Ajde da vidim što ima novo na Facebook pred da počnem so rabota. Direktorot? Pa to je na odmor od kade pak sega ni praća porak. Dobro utro. Koliko imame na smetka? Mora denes da prefrlime 50.000 evra na ova smetka i adresa. Sekako, vednaške gi prefrlam, se nadevam deka uživate v odmorot. Što se sluči sega? Da li to ona vistina beše direktorot? Ne. Ova je opasen haker. Pa kako uspjel da prati lažna poraka po e-pošta? Jednostavno, na službenata internet stranica na kompanijata je našao adresata za e-pošta na direktorot i na glavni smetkovoditelj. Sozdava nov korisnički nalog za e-pošta koji go dodava vo programata za praćanje e-pošta. Potom go dodava imeto na direktorot i go koristi toa ime kako praćač na porakata. Potom ja dodava možnost primatelot da odgovori na negovata privatna adresa za e-pošta, so što ja završuva cela rabota. Hakerot si odi na neizini odplaten odmor, a ta bi možela da odi na nekoje poneprijatno mesto. Znači, ako ne sakate da završite so lisici na racete, podobro prvo javete mu se na direktorot ili pratite mu SMS poraka pred da odlučite da pratite nekoj kradec na ubav odmor. Zaštiti se na internet. Život ne je bajka.